Цӕмӕн зӕгъын уыцы ныхӕстӕ? Адӕймаджы ӕвзагӕй амарӕн ис. Хӕцӕнгарзӕй йӕ алыг кодтай ма афтӕ, уымӕй ницы уайдзӕн. Ӕвзагӕй йӕ афтӕ амардзынӕ, мӕ цӕрӕнбон дын мард уыдзӕн. Бедели ӕртӕккӕгӕм сӕры Фарӕстӕм стихы хъусыс мӕ Сулику? Мимо хӕрдӕг у. Майна можно на микрофон. Сохъӕлӕс хъуысы кӕмӕ йе скондмӕ, кӕм дӕ адӕм. Адӕмӕн дзырдта дӕ хъӕлӕсты фехъуыстон, фӕлӕ цы бамбӕхстӕн, кӕм бӕласау у, не бӕласау не нӕрдтон. Мӕ хӕлӕрттӕ мах тӕригъӕды мидӕг куы бахауӕм, уӕд ӕй кӕмдӕр фембӕхсӕм, мӕнӕ Хуыцау нӕ уыны. Не цы дзуры Хуыцау? Ӕмӕ цы кодтай? Цӕмӕн бамбӕхстӕ? Мӕ фӕдзӕхст нӕ фехӕлдтай? Да, фехӕлдтон дӕ фӕдзӕхст. Мӕ ма цы зӕгъ ноджы? Мӕнӕ мын ды кӕй радтай, кӕсут-ма, ды мын кӕй радтай, уымӕ фӕрӕдин кодтай. Фӕлӕ уыцы къухдары, фӕлӕ иннӕ къухтӕ хъуамӕ йӕхимӕ дарид. Мӕнӕ мын ды кӕй радтай, уымӕ фӕрӕдин кодта. Мӕ кӕсут-ма. Цой скодта адӕймагӕн лӕгӕн ӕнцойады, цӕмӕй иумӕ ныхас кӕной. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, бинонты хсӕн алцыдӕр вӕййы. Змӕстдӕр вӕййы, хъыгдӕр дзы вӕййы. Уӕлдайдӕр нӕлгоймӕгтӕ сӕ бинонтимӕ арӕхдӕр хылтӕ кӕнынц. Ахӕм уавӕр дӕр вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ма уыцы лӕгтӕ дӕр сӕ хорз уахуыйӕгмӕ уахтыджы кӕимӕ хыл кӕны. Уыцы сылгоймаг дӕр хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕмӕ дзуры. Ӕз ныхӕстӕ цӕмӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕ царды мидӕг нӕ алкӕм дӕр сӕ суагъта. Уыцы адӕм ма йӕ къухы нӕ адардтаид, афтӕ мӕнӕ мын мӕ иу бахӕрын кодта. Фӕлӕ афтӕ загътаид, мӕнӕ ӕз тӕригъӕдджын фӕрӕдыдтӕн, уӕд ӕм Хуыцау нӕ бахатыр кодтаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ бахатыр кодта. Фӕлӕ абон дӕр ма нӕ алкӕмӕ дӕр дзуры, цы уавӕры стӕм, цы стӕм, нӕ хъуыдыстӕм. Матфея Евангелие кӕсӕм цыппӕрдӕс ӕфсӕры. Дыууӕмӕ ссӕдзӕм стихӕй. Уӕд ӕм цы зӕгъы? Чырысти йӕ ахуыргӕнинӕгты сразӕнгард кодта, лодкӕйы сбадын ӕмӕ ацӕуын иннӕ фарсмӕ. Уыдон сбадтысты мӕ фӕцӕуынц. Фӕстӕмӕ нӕма бахӕццӕ сты, цыппӕрӕм кӕркосӕны Чырысти доныл фӕцӕуы. Ӕмӕ адон куы федтой дардмӕ ӕхсӕвыгон не рмахъуыды кӕнӕм, цас уыдаид, уый йӕ дардмӕ куы федтой, уӕд схъӕр кодтой, уӕртӕ дам уый цӕстыл ауайӕг у. Фӕтарстысты. Мӕ зӕрдӕй хъӕр кӕнын, ма тӕрсут уездӕн! Абон махмӕ ма тӕрсут ме хӕдзар. Цыфӕнды уавӕр ма бахауӕд, ма тӕрсут. Ӕмӕ дзы уым ис сӕ иу, се ппӕтӕй хъӕбатырдӕр, ӕвӕццӕгӕн, чи уыди, ме зонгӕ фӕхуд, ӕвӕццӕгӕн, уый ирон лӕг уыди. Петр, ӕмӕ йӕм хъӕр кӕны, кӕд уый ды дӕ, уӕд ма мын бар ратт ӕмӕ ӕз доны демӕ ацӕуон. Чырысти дардӕй дзуры, рахиз ӕмӕ рацу. Мӕ Петр фӕцӕуы. Фӕлӕ уыцы уылӕнтӕ куы федта, уӕцы фӕтарстис ӕмӕ гыццылгай ныгъуылын байдыдта. Ӕмӕ сразу сӕ ныгъуылын. Доны туркыны къорайы тӕрынджы афардӕгӕй. Уӕртӕ Ионы пароходӕй систой ме аппӕрстой мӕ денджызы бынмӕ афардӕг. Фӕлӕ уый та цы, гыццылгай ныгъуылын байдыдта. Мах дӕр уыцы уавӕры бахӕм хатгай тӕригъӕды мидӕгмӕ гыццылгай ныгъуылын байдайӕм. Не не мбарӕм, цалмӕрӕйттӕр дзы дзӕбӕх поэтвӕйӕ уӕдмӕ. Мӕйдӕр кӕсут ма гыццылгай ныгъуылын байдыдта. Стӕй цы узӕлд уӕддӕр куы цӕуы доны бынмӕ. Уӕд ныхъхъӕр кодта, Хицау, баххуыс мын кӕн! Кӕсут ма. Уӕдӕ дзырдта, баххуыс мын кӕн. Йӕ къух ӕмродах кодта. Мӕн йӕ къухы ныххӕлиу. Гӕзӕмӕ уырнӕг цӕмӕй фӕтарстӕ? Уыцы уылӕнтӕ кӕсут ма нӕ царды мидӕг мохӕн арӕх вӕййынц. Бинонты рдыгӕй дӕр, сыхӕгты рдыгӕй дӕр. Бытомӕты рдыгӕй дӕр. Ӕмӕ хӕссын байдайынц бирӕ рӕстӕг уыцы уылӕнтӕ. Рохо-похо кӕнӕм. Ныгъуылын дӕр байдайынц. Фӕлӕ адӕймаг цас зӕрдӕйагӕй дзура Хуыцаумӕ, уыйбӕрц уыцы уылӕнтӕ басабыр вӕййынц. Уыцы ныхӕстӕ сӕ кӕнӕм уымӕн ӕмӕ кӕсын уавӕртӕм ӕмӕ не ппӕт дӕр хъуыстысты бахауын уыцы уылӕнты. Чырысти арвӕй ӕрцыди зӕхмӕ. Цӕмӕн? Йе скондмӕ. Цӕмӕй йын балӕггад кӕна, цӕмӕй йын бакӕстӕриуӕг кӕна, цӕмӕй йӕ царды радта. Мӕн ирвӕзындзинад уа. Иннӕрӕм мах куы кӕсӕм Матфейы Евангелийы Иуӕндӕсӕм сӕры аст ӕмӕ ссӕдзӕм ӕмӕ фараст ӕмӕ ссӕдзӕм стихы. Уӕд уым цы зӕгъы? Ӕрцӕут мӕм мӕ уӕззау уарзджытӕ, мӕ тухӕнгӕнджытӕ, мӕ уӕ ӕз ссӕрибар кӕндзынӕн. Ӕрцӕут мӕм мӕ уӕззау уарзджытӕ, мӕ тухӕнгӕнджытӕ, мӕ уӕ ӕз ссӕрибар кӕндзынӕн. Мӕ куысты уарзӕй ма ссӕрибар стӕм нӕма. Ӕдӕр ма хъуыды кӕн. Доктор иннӕ райсут ме фсондз ӕмӕ сахуырут мӕнӕй, цӕмӕйдӕриддӕр ӕз дӕн фӕлмас ӕмӕ сабыр. Мӕ мах дӕр фӕлмас ӕмӕ сабыр вӕййӕм. Афтӕ ма нӕ алчидӕр йӕхимӕ кӕсы. Чырысти кӕсут ма ӕртӕмӕссӕдзӕм сӕры Лукайы Евангелийы 34 сӕры. Ӕскӕнӕджы байтыгътой, къухты зӕгӕлтӕ ныкъкъуырдтой, къӕхты зӕгӕлтӕ ныкъкъуырдтой. Ноджы ма йӕ фауынц, ахъуыды ма. Здӕхы Хуыцаумӕ Фыдмӕ. Мӕ цы куры? Мӕ фыд ныххатырджын кӕмӕ нӕ уыдонӕн, цы кӕнынц, уый нӕ зонынц. Мах дӕр кӕрӕдзи хатгай афтӕ ӕфхӕрӕм, ме зонгӕ дӕр нӕ бакӕнӕм. Мӕ искӕй ныхасӕй дӕр вӕййы афтӕ мӕ ӕмбырдмӕ дӕр нал фӕцӕуын. Афтӕ адӕймаджы хуылфы ахизы уыцы ныхас. Иннӕ ран та мах куы кӕсӕм иу бынатмӕ ис ахӕм пахуымпар уыди Исайы зӕгъгӕ. 800 азы, 800 азы размӕ Чырысти абоны. Ӕмӕ цы зӕгъон? Иуӕндӕсмӕ дыууиссӕдзӕм сӕры, 51 глава. Послушайте меня, стремящиеся к правде, ищущие Господа. Байхъусут мӕнмӕ, рӕстдзинадмӕ чи тындзы, мӕ Хуыцау чи ӕвдисы. Взгляните на скалу, из которого вы иссечены. Ӕскӕсут мӕнӕ уыцы къӕдзӕхмӕ, кӕцӕй ӕфтыд ӕрцыдыстут. Ӕмӕ уыцы къӕдзӕхмӕ мах куы кӕсӕм, уӕд тӕккӕ цас адӕм мах би. Мӕ цас адӕм сӕфы. Нӕ хиуӕттӕ дӕр, нӕ хъӕубӕстӕ дӕр, нӕ хӕстӕджытӕ дӕр, нӕ сыхӕгтӕ дӕр. Мӕ фыдӕбонӕн мӕлынц, хъӕр кӕнынц. Мӕ мах дӕр куыдзы къӕдзӕхыл кӕддӕр уыдысты ӕмӕ нӕ хӕрдгӕ рафтыдта. Цау, мӕнӕ абоны хъахъхъӕны дӕттыны фадат цӕмӕй цы нӕхи скъӕрӕм, нӕхи сӕрдгӕнӕм. Мам дыккаг стих кӕсӕм, Посмотрите в глубину рва, из которого вы извлечены. Ныккӕсут мадам уыцы адагмӕ. Кӕцӕй ӕхцон систа. Ӕмӕ уыцы адагъта йӕ зӕрдӕ ничи ахиздзӕнис, нӕдӕр дзы спутник нӕдӕр дзы вертолет, нӕдӕр дзы самолет. Кӕддӕр ӕхсӕрдӕсӕм сӕргълӕууӕджы ӕхсӕрдӕсӕм стихӕй. Иу ахӕм лӕг уыдис хъӕздыг лӕг. Ӕмӕ йӕ рахизӕн йӕ горӕтӕй цур иу мӕгуыр лӕг хурмагӕй мард. Хъӕдгӕмттӕ. Мӕ къӕбӕр дӕр никуы бахаста. Ӕмӕ уыцы лӕджы фӕтудмӕ амардис, уый къӕтӕрӕй зонут. Ме зӕрдӕ абасты кӕнӕм. Аврам хӕс. Уыцы хӕстӕг лӕгӕн дӕр амарди, мӕ махмӕ дӕр мӕнӕ хъӕздыг лӕг куы вӕййы, ахӕм хицау исты адӕм ныккӕлынц. Кӕсут-ма. Бирӕтӕн сӕ бон къӕбӕр бахӕрын нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр уыцы хъӕздыг лӕгмӕ, уыцы хицаумӕ бацӕуын йӕ хӕстӕг фӕкодтой. Фӕлӕ мӕгуыр адӕймаг куы мӕлы, уӕд ӕм уыйбӕрц зӕрдӕ ничи кӕны. Ӕмӕ уыцы хъӕздыг лӕг зындгонӕй куы скастис мӕ федта, уыцы мӕгуыр лӕджы къӕбӕр кӕмӕн не ппӕрста. Мӕсыджы фыдӕл Авраам рарвит мӕйы. Рарвит мӕ. Цӕмӕ йе нгуылдзмӕ бунатыл мӕн не взагъула. Не ревизион не адӕймагӕн дӕ къух бунатыл мӕн не взагъула. Мӕ махолӕй райдайсна, фӕлӕ уыцы зындгонд дӕр тынг ахъаз Ну, ӕз бирӕ нӕ дзурдзынӕн, ныхас кӕндзӕнис, фӕлӕ мӕн Хуыцау рӕстӕг дӕтты, цӕмӕй цы нӕхи скъӕрӕм, нӕхи сыгъдӕг кӕнӕм, ӕмӕ уый уӕлхъус хъуамӕ ма уӕвӕм. Ӕз уыд ма 2 000 азы, мӕн 3 000 азы райгуырдтон. Чырысти ӕрцыдмӕ хӕдмӕ кӕсынц. Мах размӕ бирӕ адӕм уыдис. Мӕ сӕимӕ лӕгстӕм йӕ цуры тӕвдӕр ахъуыды кӕнын. Диссаг нӕу пресвитеру, диакону, дзурӕгу, проповеднику. Уый диссаг нӕу, фӕлӕ уыцы проповедникӕ, уыцы пресвитертӕ хъомыл хъуыды кӕнӕм. Халӕм, кӕд мӕ буар бакодтой уыцы адӕмы, уӕд уыцы адӕм хӕтӕлӕй агуырд цӕуынц. Кӕддӕр иу фсымӕр Косджытӕ раздӕр-иу хъызлармӕ скъӕрдтой сӕрдыгон тӕвсӕ Хуссар Ирмӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дзырдта, мӕ дам, фос хизын ысхур. Мӕ дам, сӕм кӕсӕны мӕ хӕхтӕ дыууӕ десы кӕнынц. Дам, сӕм кӕсгӕ баззадтӕн, уыдон цы кӕнынц. Мӕ донӕй дам сӕм Те дон кӕсынмӕ дам сёрстӕвӕй дынджыр фон ракъахта. Мӕ дам уый федта, мӕ дам ныр астӕрбазони мӕнӕ. Мӕ иу дыууӕ метр дӕргъӕн бохсин мӕнӕ суйкъе дӕргъӕн. Ме мовтӕ кӕсын ме хъусын ӕмӕ ме ныхъуысты Ӕмӕ зӕгъын дордон ис. Зӕнтӕн Уыдон зӕнтӕ фос куыдой фӕчӕды нӕнуӕгтӕ сӕфтӕ, фӕлӕ зынтӕгдӕр кусыдысты, уыдон уыдысты. Мӕ зӕчӕуымӕ фохтой. Ӕмӕ президенты хцон йӕ барсы бакӕна хъуамӕ уыд фидар хӕстон йе мбарӕг. Цы у, куыд у, мӕ алкӕй цӕгӕр дзуапп дӕтдзӕнис. Хцон не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ нӕ зонд ссыгъдӕг кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕфхӕрныхас ма кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи барӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ Чырыстийы лӕппу скъола ныххъуыды. Мӕн кады марфӕдзинадӕн, йӕ уарзондзинадӕн, йӕ хӕлардзинадӕн фадат кадмӕ. Аминь.